Prezidente Repúblika husu ba nasaun hotu, inklui Estadus Unidus da Amérika, labele utiliza forsa hodi rezolve problema. Prezidente Repúblika José Ramos Horta preokupa ho konflitu entre Estadus Unidus Amérika ho Venezuela iha loron hirak liubá, iha ne'ebé Estadus Unidus Amérika halo kapturasaun ba Prezidente Venezuela Nicolás Maduro ho nia espoza. Ramos Horta husu ba nasaun hotu atu respeita Karta Organizasaun Nasoins Unidas nian ne'ebé hateten labele halo ameasa no labele utiliza forsa hodi rezolve problema internasionál ruma. Governu, ita-nia halo tiha ona deklarasaun, de konsistente ho ita-nia polítika, ita defende direitu internasionál, Karta Nasoins Unidas, labele iha ameasa ou utilizasaun forsa para rezolve problemas internasionais. Ita labele simu konkorda ho asaun ne'ebé kontra Venezuela. Labele iha rai ida ne'ebé boot, tanba boot, maka halo fali intervensaun oin-oin, konforme ida-idak nia hakarak. Prezidente Trump mós tenke sukat didi'ak buat ne'ebé nia halo, buat ne'ebé nia ko'alia. I nia ameasa Kolómbia, ameasa Brazíl, hakarak mós hakarak be sosa ka invade Greenland. Greenland ne'e kontinente ida boot tebetebes, hanesan Alaska, mas pertense ba Dinamarka. I Dinamarka membru efikás NATO nian. Estadus Unidus membru NATO. Entaun membru NATO ida mak bá fali, hakarak okupa fali be rai ida pertense. Konfuzaun runguranga loos iha mundu. Xefe Estadu konsidera situasaun mundiál daudaun ne'e la'o ladún di'ak tanba konflitu iha fatin-fatin hodi afeta ba ekonomia mundiál, inklui Timor-Leste. Infelizmente, situasaun mundiál agora daudaun ne'e aat loos. Aat tebetebes. Problema Kamboja ho Tailándia, Myanmar to'o agora seidauk rezolve, Áfrika entaun barak loos, Kongo, Sudaun, Mali, iha Mosambike mós iha norte ne'e, Al-Qaeda, Boko Haram maka'as iha Mosambike, funu i destabilizasaun. Iha Médio Oriente, Síria nafatin, Líbia instabilidade nafatin, Yemen instabilidade, depois problema dramátiku boot iha Gaza, West Bank, portantu Israel, Palestina. Europa lideransa fraku loos. I problema Ukránia afeta mundu tomak. Afeta ita. Tanba problema Ukránia mak folin foos, mina, sa'e hotu. Kontentór ida husi Xina mai, uluk antes problema Ukránia, 4000 dólares. Agora, funu Ukránia nian, kontentór ne'e sa'e ba 13 ka 14 mil dólares. I tanba funu iha Yemen, navius kargeirus sira, be, rihun ba rihun, rihun ba rihun, be, movimentasaun karga iha mundu ne'e. Deve, labele liu ona husi Red Sea, husi Kanál Suez, tenke liu husi África do Sul. Aumenta ba ne'e, hanoin semana rua de viajen. I ne'e signifika kustu de transporte. Prezidente Venezuela Nicolás Maduro ho nia espoza Cilia Flores kaptura iha loron 3 fulan ne'e husi forsa militár Amérika nian, wainhira halo operasaun militár ho eskala boot iha Venezuela. Agostinho da Costa, GMN.